dhikany ga discrimination. Discrimination ga ŋini ga ŋarra gaḏu banha ŋanha ga ŋarra group 5-dha ŋunu gathuya. Mary maṉḏaku mannatkanhi ŋarra gaḏu group-ŋa Mary ŋinithuyu. Ganyi ga yini ga mamdim ga nyinyi ŋatha gaḏu djipmam nawa dhanam. Mu ganyi ga mamdim ga nyinyiya ŋini ga gaḏu djipmam ŋina, i gaḏu bamam nimiyu. Maŋi wiyakama mambakani nhä. I maŋi djiḏuk ŋanhaka gubun bakpakkani. Gaḏu djipmamŋa Mary-yu, i gaḏu bamamŋa Mary-yu. Ganyuwa murrin story ŋayu ŋarra discrimination-nyu. Ŋäy family ŋayi ga ŋaḏawi nhäthaŋimi ŋarra nanydji ga, ḏäŋumam gatharamathaŋimi. I ŋi bimgatŋimi nanydji petrol-nu. I ŋayi ga ŋan dharrpu gaḏu shop manager-yu nanydji giwanu, ḏa toilet-nu. Ma nhukunu dhu ga bam ŋiŋgi, ŋarra ŋanggu ŋimay bam ŋarruŋgayŋimi. Gaḏu Mary matha birridha, i mam ŋarruŋimi, wuḏa, ŋayi ga man ga ŋarra ŋana ramuttukunŋimi nanydji keys ganyiyu. Mary gaḏu bamam nimiyu gathuwa ḏaḏu bälŋu nhäthanini dhan dharrpu nanydji toilet key-nuyu. Mary gaḏu nhukanini dhu ga mam, ŋarra nhunun mamŋi, yo, ŋa, ganyi nanydjiyu. Yini ga maŋi wiyawa ŋini mam ŋiniyu. Maŋini bunuŋam nyiku ŋanhaka, i barran nyiway ḏiḏi Nikki-yu gaḏu djipmamnyu dhurrwanŋimiyu. Wakal ŋayi gathu ga gaŋgaḻmam ŋaŋga, i ŋayi ga baŋu ŋirridha ga bayinaya gaṉindhawuḏa ŋini. Ŋarrawa ŋa gaḏu ŋayi ŋamam baŋuyu. Ŋarra ŋa murriny ŋayi mamna, ŋarra gaḏu shop manager-nuyu. Munak ŋayi gathu ga mamŋa ŋarra ŋayu, yini ga maŋi discrimination-wa ŋiniyu. Gaḏu shop manager baŋu ga think mambirrimga Nikki ŋimi ga gaḏu djipmam ga, gaḏu marrytjpirri equal baniŋimi, ŋarra gaḏu bamamyu. Ḏalu mambirrimga nhukunu ga maŋi baŋu ga Mary gamadha. Dhurruna riri, ḏa ŋarra discrimination lu. Mary ŋayi ga mamna ŋarra gaḏu shop manager yininuyu, nyi ga maŋi wiya namdhanam. Nyi ga maŋi Mary ṉayitjitjirra nanydji toilet key-yu. Mary ŋarraŋgayŋimi djirra ŋarra ŋanggu ŋimi gathuyu. Maŋi ganyi namtjirrimga nyinyi ga ṉuŋambalwa ḏa ŋarra luyu. Nanydji dhaŋaramut gathuŋimi key-yuya. Nyinyi ga ŋarra dhäma ŋiniyu. Ŋarra gama ŋanhaka dhäma nyinyiyu. Nyinyi ga ŋarra nhana, ŋarra gaḏu shop manager baŋuyu. Mary murru story ŋayi, mandi gayḏakura. Nyinyi ŋatha ŋanhaka, gaṉu ŋaŋgal gama ḏaŋ gaḏu, i maŋini ganyi maṉḏatjin nhe, i dhunudji ŋarraku luyatji ŋirrin dhubatnu ŋarra Anti-Discrimination Commission, nanydji free-wa ganyiyu, ŋarra 1800 813 846.